belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi iha Colmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Colmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Telespetadór sira, obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun. Hasoru malu fila ha'u, Otelio Ote, iha programa The Press. Hanesan baibain, programa ida-ne'e sei dura kuaze oras ida nia laran. Ita konvida bainaka sira importante tebes iha sira-nia área rasik, hodi hatene kona-ba progresu, dezafiu no oportunidade saida mak organizasaun ruma, ka pesoál ruma la'o tuir durante ne'e. Iha lokraik di'ak ida-ne'e ita iha bainaka importante ida husi área desportu, maibé dala ida-ne'e ita konsentra ba atlétiku. I iha ne'e iha ona prezidente Federasaun Timor-Leste Atletizmu, doutór Afrânio Xavier do Amaral, iha ona estúdiu. Benvindu ba estúdiu mini Televizaun Timor Post. Lokraik di'ak. Ya, iha sorin balu ba, ita mós iha ita-nia alin atleta ida, Angela Freitas de Fátima Araújo. Nia hetan konvite atu marka prezensa estúdiu mini ida-ne'e tanba atividade ida nivel internasionál ne'ebé foin daudaun akontese iha Bangkok, Tailándia. Depois ita-boot sira sei akompaña saida mak akontesimentu loos, eventu saida loos iha Bangkok, Tailándia ne'ebá. Ita hatene katak iha loron hirak liubá, iha fulan ida nia laran, Timor-Leste partisipa iha kongresu ida internasionál iha Bangkok, no mós partisipa champion ida iha Tailándia, orsida prezidente sei atualiza ba ita saida mak akontese ne'ebá. Buat hotu ne'ebé ita-nia Federasaun Atlétiku halo ne'e importante tebes ba ita tanba ita hatene katak modalidade atletizmu, no mós boxing, i no mós bola, sai modalidade ida favoritu ba povu Timor-Leste. Ami fó oportunidade ba prezidente bele atualiza took saida loos mak akontese iha fulan Jullu nia laran iha Bangkok. Bem, obrigadu ba tempu, ha'u tanba bele, señór Ote, bele konvida ami, nu'udar prezidente Federasaun Atletizmu, atu mai partilla informasaun ruma relasaun ho dezenvolvimentu desportu, liuliu espesiál liu atletizmu iha períodu hirak agora ne'e. I hanesan ohin xefe mensiona ona katak iha tinan ida-ne'e, ita iha programa, maibé ita iha tinan hirak liubá kotuk ita afeta ho situasaun COVID, entaun iha atividades barak ke prátika desportu kuaze paradu tomak, maibé ita halo ativu fila fali iha 2022, 23, mai até à data. I programa sira-ne'e mak agora foin daudaun iha ami programa rua ke importante tebes, hanesan Federasaun Atletizmu, membrus ba Federasaun Internasionál de Atletizmu, iha nivel mundiál, parte mundiál nian, iha nivel Ázia nian maka, nivel Ázia nian maka iha país 45, Timor mós sai hanesan membrus ida mós, bele dehan katak ita sei foun, tanba iha ne'ebá ho, lae, Kosovo nia ba Europa. Tanba ida-ne'e mak, i durante iha tinan ida-ne'e, ita partisipasaun primeiru kalendáriu ida mak, kalendáriu iha Jogus Internasionál ida mak SEA Games, foin daudauk ita partisipa iha Kamboja, iha fulan Maiu nia laran. I tuir fali mai mak foin daudauk ami partisipa, Federasaun Atletizmu partisipa iha jogus no kongresu ba hili prezidente foun iha Bangkok, ne'ebé mak hetan partisipasaun husi país 45 iha rejiaun Ázia tomak. I ita sai hanesan membrus ne'e ita iha obrigatóriu. Obrigatóriu ita tenke, kalendáriu ne'ebé mak aprova iha Ázia nian, ita tenke partisipa, ne'e obrigatóriu. I depois mós iha tinan haat dala ida, iha realizasaun kongresu ne'e rasik. Kongresu. Iha kongresu ne'e sira halo observasaun antes de tinan haat nia laran. No mós haree federasaun sira ne'ebé mak iha dezenvolvimentu tuir kondisoens iha sira-nia país ne'e rasik. Oke, kongresu ida-ne'e kona-ba kongresu Asosiasaun Atlétika Ázia. Kongresu ida-ne'e ba dala lima. Kongresu ne'e husi prezidente Asia Athletic Association, agora troka fali naran de'it ba Ázia. Ázia, Ázia, oke. Ázia Athletic de'it. Uluk ita aumenta association, agora la iha ona. Mudansa iha kongresu ne'e maioria vota ba, tau de'it naran rua de'it, palavra rua de'it, Asian Athletic de'it. Oke. Iha ne'e kongresu ida ke importante tebes, ita hili prezidente foun ne'ebé mak prezidente señór jenerál Dahlan Al Ahmad. Nia mak sai iha Ázia, nia eleitu dala rua ona. Dala rua ona, ya. Ba ida-ne'e ba eleitu tinan 16 ona. Ya, ema husi Indonézia? Nia husi Doha, Qatar. Oh, Doha. Tanba nia influénsia tebes. Oke. I ema ida mós nia iha pozisaun iha nia nasaun hanesan prezidente parlamentu, i hanesan prezidente Komité Olímpiku, i prezidente nia federasaun rasik. I ida knaar ida maka'as liu, mak knaar nia simu knaar ida hanesan prezidente Ázia. I señór prezidente Dahlan ne'e, nia hatene kondisaun reál ne'ebé mak ita enfrenta iha ne'e. Nia hatene. Se karik ita, nia ajudus barak, ajudus barak iha ba ita iha formasaun ba Federasaun Atletizmu. I depois kuandu ita foin desloka ba, ita husu pesoál ninian, la loos organizasaun Ázia. Kuandu organizasaun Ázia ne'e, nia ajuda ita ne'e, i ne'e iha programa. Nia labele ajuda. Maibé, nia haree kondisaun Timor, nia ita husu dehan ami kondisaun, situasaun polítika, ami governu foin mak ida-ne'e, faze hanesan ne'e. I governu la aloka osan, nia ita husu ba nia, pesoál nia sei halo saida, nia bele ajuda ita. Oke. Tanba ida nia dehan Timor iha ha'u-nia laran. Di'ak tebetebes, mezmu nia ema iha muçulmanus, maibé nia laran nakloke ba kualkér sé de'it. Espesiál ba Timor-Leste, nia hatene imi-nia nasaun, imi iha foin mak faze ida dezenvolvimentu, imi-nia infraestrutura bázika seidauk adekuadu, imi-nia rekursus umanus ne'ebé mak sai hanesan xave, fatór determinante atu lori prestasaun ba ho nivel Ázia ne'e, imi sei difisil uitoan. Tanba ida-ne'e mak oportunidade ida ke importante ba Federasaun Atletizmu. Iha dia 11 de julho akontese iha Hotel Charing, Hotel Bangkok, Charoen Grand Hotel Bangkok. Iha akontese iha 9 horas. Timor-Leste, ho nia sekretáriu jerál, ha'u atuál, Afrânio, ho ha'u-nia sekretáriu jerál Filomena Barros de Reis, ami hetan fin hour ida ba Federasaun Atletizmu. Fin hour ne'e sira observa ho tinan kleur, 12 anos durante ba pasadu ne'ebé ita servisu. 12 anos, ok. Ida-ne'e saida, tanba saida ita bele hetan, ita presiza esklarese iha ne'e para ita-nia sosiedade tomak bele akompaña prosesu tomak. Ne'e la'ós fasil atu simu ida-ne'e, maibé haree ba ita-nia servisu. Primeiru fatór determinante ita-nia governu suporta ita mezmu ho sira-nia orsamentu limitadu. Entaun governu haree modalidade barak. I juventude. Maibé governu uluk sei naran Sekretáriu Estadu Juventude e Desportu. Iha governu ida ba governu ida, investimentu ne'e naruk tebetebes ba federasaun hotu-hotu, inklui Federasaun Timor-Leste de Atletizmu. Tanba ida-ne'e mak ita hetan oportunidade, iha fatór ida determinante ita forma. Ita-nia formadór sira to'o nivel postu administrativu. Sira haree alokasaun orsamentu tinan, iha ita-nia relatóriu, monu iha dia 31 de março, tinan foun, se la monu tinan foun. Ita relata orsamentu hotu-hotu ne'ebé mai husi governu. Orsamentu mai husi ne'ebé, kontabilidade ne'e tenke ne'e. I depois husi kontabilidade nia rezultadu, rezulta ba saida, saida de'it. Signifika, sira haree katak Timor-Leste iha nia transparénsia, iha transparénsia, transparénsia relatóriu orsamentu, akontabilidade, akontabilidade, sin. Ne'e importante. Sin. Oke. I depois, ita-nia formasaun iha rua. Treinadór nivel báziku. Sin. Arbitrajen nivel báziku ne'ebé mak espalla ona iha territóriu. Territóriu tomak. Mezmu la seidauk profisionál liu. Loos. Maibé, ha'u-nia hanoin se ita lori, loos, eventu ida ba halo iha Uatulari, por ezemplu. Sin. Halo iha Maliana, halo iha be Sabu Rai. Se ema ne'e la komprende atu dirije atleta, ema ne'e la komprende treina ema. Sin. Entaun governu gasta osan saúde. Signifika agora iha baze, iha tiha ona atleta sira ne'ebé iha koñesimentu báziku. Atu kontinua baze. Maibé ida-ne'e sei kontinuasaun ona, sin, ne'e formasaun sei mai husi internasionál. Sin. Ho nivel ida diferente. Tanba ida-ne'e mak sira observa husi tinan ba tinan, entaun sira dehan ho imi-nia país, sira kompara ho ita país iha, sira seluk, 45 ita kompara ho nasaun barak. Maibé sira haree ita dehan atletizmu iha posibilidade. I depois, ida mak ita-nia atleta sira komesa iha 2016, komesa iha youth ne'e ita hetan ona medalla. Ida mak ita-nia atleta agora prezensa ho ha'u iha ne'e. Nia rekorde ida ke nia partisipa iha 2019, nia hadi'a rekorde iha 800 metru ne'e, tama iha ranking walu iha Ázia. Ázia. Ya. Padahal, halai 800 metros. Karik foin primeira vez partisipa. Primeira vez, ne'e, Oke. 45, 45 país, Angela Freitas tama iha oito lugar nivel Ázia. I rekorde foun ida ke nia halai minutu 2,8 segundos. 2 minutu. Surpreza ida ba surpreza ida. I depois, rekorde ne'ebé ke Felisberto halo iha Filipina. I depois Vietnam ita komesa hetan medalla. Sira haree ita-nia atleta husi klasifikasaun kategoria, husi juvenil, infantil, juvenil, junior komesa iha ona. Maibé sustentabilidade atu bolu ne'e mak ita sei arraska uitoan. Tanba ida-ne'e mak governu tenke investe iha ida-ne'e. Se lae, federasaun mesak labele halo ida. Tanba ne'e reprezenta nasaun, ita kompara ho nasaun iha rejiaun Ázia tomak, ema nia fasilidade avansadu. Oke. Karik prezidente bele hatudu took prémiu ne'ebé ita hetan ba públiku. Prémiu ne'e iha oin rua, maibé ida pin, ida maka sertifikadu ne'ebé ke sertifika mai ha'u, ha'u-nia sekretáriu jerál. Oke. Ida-ne'e mungkin ha'u bele hatudu. Bele hatudu, ya, sin. Ida-ne'e, antes de fó ida-ne'e sira haruka tiha, antes de sira, mini sira haruka tiha informasaun mai, mais konfidensiál. Labele publika lai, kuandu ne'e mak momentu ida mai iha Timor Post ne'e, ha'u dehan, karik buat ruma, ha'u sei ita-nia jornalista ne'e ajuda. Sira publika antes de mai, ha'u simu ne'e ba, tanba sei konfidensiál. Tanba ida-ne'e fó ba nasaun ualu, oito país, iha rejiaun Ázia tomak. Inklui Nepal mós, mezmu nia nia país iha dook husi saida, Nepal ita hatene katak besik mountain Himalaya, nia mós hetan, i país barak hetan iha ne'ebá, inklui Timor-Leste pela primeira vez ke ita hetan, ha'u ha'u-nia sekretáriu jerál. Tanba ida-ne'e mós todan ida mai ami, ami sente ke todan ida. Ne'e la'ós fasil, tanba ida-ne'e ne'e. Tanba tenke responsabiliza. Responsavel profesionál, sira fó mai mak lasu hela ida ba ita para haree saida ba ita-nia oin. Tanba ida-ne'e mak lori ba atu hetan ne'e la loos federasaun mesak. Tanba investimentu ne'e osan ne'ebé mai husi ita-nia governu. Governu liuhusi Sekretáriu Estadu, agora nakfilak ba Ministériu Desportu, Juventude, Desportu, Arte e Kultura. Tanba ida-ne'e ne'e investimentu ida kleur ba Federasaun Atletizmu. I nune'e ita bele lori labarik. Federasaun la iha buat ida. Federasaun buat ema ida ke nunka bele saida. Por ezemplu, hanesan país iha liur ne'e, ema emprezáriu boot sira mak kaer modalidade. Ita ne'e 100% ba governu mak tenke responsabiliza. Ne'e mak ita iha problema ne'e iha ne'e. Ita-nia empreza iha ne'e seidauk fó atensaun liu ba ita-nia modalidade atletizmu, mas balu komesa iha ona, balu komesa iha ona, mas seidauk, mas buat hotu kuaze 100% ita independente liu ba ita-nia governu. Tanba ida-ne'e mais ou menos signifikasaun importante husi prémiu rua ne'e. Prémiu rua ne'e mak buat sira hanesan ohin ha'u mensiona tiha ona, katak ita estabelese ita-nia asosiasaun bazeia ba dekretu-lei númeru 40/2010, i governu mós iha nia estandarizasaun ida. Ami labele loke de'it ami-nia federasaun hamriik, mas ema ida rua iha ne'e hakilar dehan federasaun, la iha halo kampañatu, la iha halo estabelese, loke klube ta'uk ba empenting ha'u mak lae, ami preenxe rekizitus. Tanba ida-ne'e mak governu observa, ami mós la loos Ázia mak fó. Husi Konfederasaun Nasionál Desportu mós fó apresiasaun mai ami iha fulan hirak liubá. Tanba ami kuandu simu letter ida mai ami katak ita-boot, Señora Afrânio, nu'udar Prezidente Federasaun Atletizmu, hetan award. Ha'u mós hakfodak. Loos ka lae, tanba saida ha'u bele hetan, ha'u ida ema ida iha ne'e, ita nasaun ida ke buat ida saida. Tanba ida-ne'e mak orgullu tebes ba média mós. Partisipasaun média atu promove desportu iha Timor ne'e, ne'e importante tebes. Tanba sira agora mós, por ezemplu, agora live stream sira bele akompaña hela iha ne'ebá. Indonézia, sira bele akompaña tanba sira saida, ami fó diresaun hotu-hotu iha ne'ebá, i bele atividades tomak sira bele akompaña. I karik sira sei mai vizita iha tempu ida mai. Atu haree ita, liuliu ba ita-nia estádiu ne'ebé mak seidauk preenxe rekizitus, sertifika husi Federasaun World Athletics. Tanba ida-ne'e mak, i sira sei mai haree, sei koordena ita-nia governu. I ami mós agora governu muda fali ami husi Dili ba Gleno. Tanba ida-ne'e mak kondisaun iha ne'ebá la hanesan kondisaun Dili. Agora ne'e ami simu buat ne'ebé tanba ida-ne'e responsavel governu nian. Ha'u hanoin governu kuandu nia planu ne'e nia iha metas ida ke saida para bele proteje federasaun ne'e bele sustentabilidade hodi ba ho tempu naruk. Oke, di'ak, obrigadu ba ida-ne'e. Bele esplika tan lai kona-ba kongresu ne'ebé rezultadu ida maka konsege hili prezidente. Saida tan mak ko'alia durante kongresu ne'e? Desizaun sira importante iha kongresu. Kongresu ne'e, ida, primeiru, tanba saida mak señór Prezidente Jenerál Dahlan, nia ema ida ke pouco ke oferese an ba iha dezenvolvimentu desportu, iha liuliu iha rejiaun Orientál Ázia nian. Tanba ita hatene Xina avansadu, Japaun, Koreia, país sira avansadu tebes. Maibé nia iha sentimentu katak iha país balu ke labele kompete ho país sira ohin mensiona tiha ona. Tanba ida-ne'e, oin nusá, nia mós hatete nusá Timor-Leste atu agora, mas ami komesa hahú ona. Ne'ebé ya, ita, imi-nia relatóriu ami haree hotu, buat sira-ne'e haree hotu. Maibé di'ak liu, paling di'ak mak mungkin ami ko'alia de'it, ami mai iha ne'e, ita ko'alia, bele ona, mas di'ak liu, imi mai haree realidade ne'ebé mak iha Timor-Leste. Ita-nia kondisaun atleta de'it hela fatin difisil. Se karik muda ba Ermera, ami atu halo lori atleta husi munisípiu atu konsentra iha ne'ebá, se la governu la toma atensaun, agora ne'e problema. Tanba ita atu mantein ho prestasaun atleta ne'e la'ós fasil. Ne'e kualidade treinadór tenke di'ak, atleta tenke atleta talentuozu sira ne'ebé ita prepara, i nune'e fasilita atu konstrui ba futuru. Ba futuru, ya. I depois governu sai hanesan fatór determinante ida sokon mai husi kotuk para federasaun ne'e bele buras, se lae ita labele buras. Oke. I oinsá ho kompetisaun championship ne'ebé ita partisipa? Kompetisaun ne'e obrigatóriu. Ne'e kalendáriu Ázia, katak kalendáriu ne'e tinan rua halo dala ida. Kompetisaun, kongresu tinan haat halo dala ida. Kompetisaun ne'e tinan rua realiza dala ida. I depois, tinan mai sai uma-na'in mak Incheon, Koreia do Sul mak sei sai fali uma-na'in. Tanba ida-ne'e ita hanesan membru ne'e partisipasaun importante. Tanba ida-ne'e mak ami mós sei orsida iha ami bele hato'o ami-nia programa ba Sua Exelénsia Señór Ministru Juventude i Desportu. Kalendáriu prinsipál maka ne'e, ida mak tinan haat dala ida ita tenke partisipa iha Jogus Mundiál, ita tenke partisipa iha rejiaun Ázia, ita mós tama iha ida fali mak ita-nia Sudeste Aziátiku. Sudeste Aziátiku, ida ne'ebé mak ita atu adere daudaun ba polítika governu ita atu adere ba ne'ebá. Ita iha rejiaun tolu, ne'ebé mak ita tenke koopera. Tanba ida-ne'e mak partisipasaun sira-ne'e kadang-kadang ita-nia governu oferese mak kampaña, orsamentu ba kampaña internasionál. Kampaña internasionál mós tenke iha klasifikasaun, iha kits atletik, ita horisehik iha konvite ita mai Singapura, ita atu delega labarik sira idade 8 to'o 12 anos, maibé orsamentu la sufisiente, ita-nia governu iha faze ida ke foin governu foun. Entaun ita la sei labele mós ke husi kits ba juvenil, juvenil ba junior, junior ba senior. Ida-ne'e ne'e tenke kompetisaun ne'e tenke ativu, i ne'e labele be talentu ne'e labele kotu. Agora se Felisberto, Águeda, tinan 10 mak ita foin hetan fali ida, entaun ne'e ita dook liu. Ita haree hanesan Kenya, atleta Japaun. Ita ko'alia ho sira ita memang sei difisil. Maibé ita tuir ita-nia kondisaun agora. Tuir orsamentu ne'ebé mak governu aloka ba iha dezenvolvimentu desportu ne'e rasik. Iha Asian Championship ita partisipa, ita lori atleta hira iha ne'ebá? Ami lori rua de'it. Ok. Tanba ita la liu husi limitasaun. Ok. Maibé hanesan membrus obrigatóriu tenke bá partisipa. Ya, atleta rua ne'e kompostu husi feto hotu ka mane? Feto ida maka Angela Freitas iha hela ha'u-nia sorin ne'e, ida mak Manuel Belo Amaral Ataíde. Ok. Sira kompete iha Sira-ne'e atleta sira ne'ebé ke kualidade. Ita labele nomeia sin, tanba sira-ne'e tais husi kampeonatu nasionál. Kampeonatu nasionál. Ya, partisipasaun iha SEA Games sira hatudu prestasaun di'ak. Tanba ida-ne'e mak regras iha Asian ho World Athletic, ita hili sira. I posibilidade sira mak ita sei promove ba Jogus Olímpikus. Maibé Jogus Olímpikus, haree sei hela tinan ida, seidauk hela tinan, kan iha, monu iha Agustus 2024. Iha Paris. I sira joga iha, sira kompete iha klase saida? Feto kompete iha, sira iha 800 metros. 800 metros. Tanba númeru ida, númeru espesialidade sira-nian ne'ebé mak, i sira pernah, por ezemplu, Manel halai iha, nia foin ba daudaun ne'e, nia halai di'ak, kondisaun di'ak. Iha nia agora rekorde sira-ne'e kaer rekorde foun hotu. Ok. Rekorde ita-nia Indonézia ne'e, iha database ne'e, iha IAAF iha. Ok. Ita-boot hatene ami pernah reuniaun kongresu ida iha Pune, Índia. Reprezentante husi World Athletics dehan hanesan, "Epa, prezidente, ita-boot ne'e rekorde ida be uluk Indonézia ne'e seidauk pera-pera nusá?" Dehan, "Aduh, ita-boot tenke bá haree ami-nia kondisaun, mesin be komputadór ami la iha." Mas agora fila mai eu tenke, ami evakua ba Gleno. Pode tinan 10, tinan 10 rekorde agora ita bele hadi'a. Agora sira mós la ko'alia. Sin. Ho situasaun Timor, infraestrutura la iha, estádiu mós ita seidauk. Maibé ita halo, ita halo buat ne'e. Felisberto pega, Manuel Belo pecah rekorde ida uluk Indonézia, Bader Atamimi, ita-nia atleta ida Bader Atamimi. Halai iha minutu 2, minutu 1,56. I Manel agora halo minutu 1,55. Atu besik ba 54 ona. Ok. Ne'e luar biasa. Luar biasa. Tinan hira. Felisberto de Deus. Iha Filipina nia halo rekorde 10.000 metros. 30 minutos, ne'e la fasil. 30 minutos. I rejiaun sira-ne'e kondisaun. 5.000 metros, pecah rekorde. 14 minutos. Ne'e tinan hira, investimentu ne'e governu mak tenke iha. Sin, sin. Agora, sustentabilidade ida-ne'e, para atu defende númeru ne'e, ne'e la'ós fasil. La'ós fasil. Atleta tenke han di'ak, saúde tenke di'ak, kontrola saúde tenke rutin, rutin para saida ne'e. I champion ida-ne'e, ita konsege mós pecah rekorde ou liu prestasaun ruma? Sei la pecah tanba kondisaun, tanba haree ida-ne'e, maibé espera katak iha Asian Games iha Hangzhou, China, sira sei bele hadi'a rekorde. Sira bele hadi'a rekorde. Ok. Mas ida-ne'e mós parte ida husi para kualifikasaun Olimpiada. Maibé ita sei iha tan be Asian Games ne'e para kualifikasaun. Tanba ita-nia eventu ne'e besik. Tanba atleta mós presiza iha rekuperasaun. Rekuperasaun fízika, kuandu nia kompete ona kan iha kondisaun hotu-hotu ne'e nia halo, nia sai enerjia hotu-hotu maksimal para bele sai. Entaun nia presiza maibé ita, tanba ida-ne'e besik ita kamba maibé ha'u hanoin ita sei prepara sira di'ak liu iha próximu Asian Games Hangzhou, China tuirmai. Loos. Ha'u hakarak ko'alia uitoan ho Angela. Angela, ohin ita fó background uitoan katak kompetisaun ida-ne'e ita partisipa ba daruak ona, se la sala. Oinsá ita-nia komentáriu uitoan kona-ba ita-nia prezensa iha ne'ebá. Importante ka lae ba ita hanesan pesoál, no mós ba atleta iha Timor? Di'ak, hanesan atleta, pesoalmente hanesan eventu Asian Athletic Championship iha Tailándia, sente eventu ne'ebé importante. Tanba reprezenta nasaun Timor-Leste, sin, hanesan atleta, i hanesan prontu atu bá kompete, reprezenta nasaun prontu atu bá kompete. Ok, bainhira ita marka prezensa ne'ebá, ita haree atleta husi 45 países ne'e, ita-nia mentál ita sente oinsá? Di'ak, ya, hanesan atleta, ya, hanesan durante treinu, ya, Timor sente di'ak, prontu kompete duni. Ne'ebé i kompetisaun ne'ebá i, ya, númeru ha'u-nia espesiál mak 800 metros. Ok. Ya, ne'ebá, ya, nasaun, ya, ronde, embur ronde, round one, round daruak, i ne'ebá tun round, ya, segundu nian, segundu nian, ya, ema totál iha ne'ebá 16, ne'ebá fahe tiha ba rua, hanesan tun ronde la hanesan. Ronde la hanesan. Maibé se ita haree esperiénsia Timor, ya, nia treinu, ou nia kampu iha ne'ebá, ho eventu internasionál hanesan ne'e, iha diferensa ka lae entre natureza iha ne'ebá, ambiente. Sin, ya, ambiente sente ema nia nasaun sin la hanesan. Sin, ya. Sin, ami treinu iha Ermera, malirin, i, sin, sin. Sin, diferensa, ya. Diferensa, i no mós, i Treinu iha Dili, ema ne'ebé ami haree malirin, i ema ne'ebé, sin, temperatura i 28 lah, 28 temperatura. Sin. Oke, oke. Ita hanesan timoroan, oinsá mak ita motivadu atu bele sai atleta iha atletika? Di'ak, hanesan atleta, i primeiru dixiplina, iha atleta importante. Dixiplina, respeitu, haraik an, ya. Sin. Agora daudaun ita hanesan estudante? Sin, ha'u hanesan estudante iha Universidade ECHI, iha Oke. Gleno, ya. Oke, oke. Saida mak ita-nia espetasaun ba futuru? Hanesan atleta? Sin, hanesan atleta, ya, treinu, ya, eskola, i no mós espera sai be atleta ne'ebé mak di'ak iha futuru. Oke. Sin. Oke, obrigadu. Ha'u ba prezidente fali. Prezidente, ohin ita temi kona-ba eventu internasionál ida sei besik iha Xina. Ida-ne'e oinsá ita-nia preparasaun? Mungkin ha'u-nia, para ita bele akompaña televizaun ne'ebé mak statement husi ita-nia Ministru Juventude i Desportu. Mezmu nia agora governu sei iha faze ida diskute orsamentu retifikativu, maibé nia esforsu buka husi parte saida-saida para nia esforsu ho enerjia tomak atu rezolve nesesariamente kona-ba partisipasaun, Timor-Leste, modalidade hira, ha'u la hatene se Komité Olímpiku Konfederasaun bele esklaresidu. Maibé ha'u hanesan modalidade ida ke partisipa mós iha laran, iha, ami sei partisipa ho ofisiál na'in rua, atleta na'in feto rua mane rua, inklui mós Angela nia barasi. Oke. Signifika atleta na'in haat sei partisipa. Atleta na'in haat, tuir kuota. Oh, tuir kuota ne'ebé, mai husi Komité Olímpiku Nasionál de Timor-Leste. Ida-ne'e mak ita prepara, ita sei prepara, iha, porque atleta agora de governu deside atu konsentra hotu iha Gleno. Iha Gleno, oke. Ne'e planu governu nian. Sin. Tanba ida-ne'e mak ita-nia estadiu munisipál Dili sei entrega ba FIFA atu konstrui. Oke. Ne'ebé ami tenke evakua. Oke. Ne'e, tapi ne'e governu iha planu. Ami tuir ne'e planu governu nian. I tanba ida-ne'e mak, i eventu ida Asian Games Hangzhou ne'e importante tebes, atu haree prosperidade ba atleta sira ne'ebé mak atu promove ba iha Jogus Olímpikus. Sin, sin. Atleta sira tenke hatudu prestasaun, tanba ida-ne'e últimu ona sai rekursus ida atu para kualifikasaun. Sin, sin. Se bele iha tan Janeiru, Fevereiru iha, mas ha'u hanoin labele ona. Sin. Maibé kuandu la iha, ita mak hetan buat ida wild card. Wild card ne'e kan iha direitu, oke, feto ida mane ida para bele para parte. Ida-ne'e mak komesa hahú husi ita independénsia 2000. Iha Olimpiade Sydney, Olimpiade Grésia, Olimpiade Beijing, Olimpiade Inglaterra, Olimpiade Brazil, i depois Olimpiade Tóquio, ita partisipa beik. Sin. Tanba ida-ne'e atletizmu sai federasaun modalidade fatór determinante iha Komité Olímpiku. Sin. Entaun, ita iha, mezmu ita la liu husi para kualifikasaun tempu ne'ebé mak, limitasaun ne'ebé mak Federasaun Internasionál fó. Entaun, ita mós iha direitu. Wild card ita partisipa feto ida mane ida, maibé tenke partisipa ativu iha kompetisaun ne'ebé mak realiza husi Asia Athletic, no mós realiza husi World Athletic. Oke, sira, ita bele hadau, atleta ne'e naran tama iha database. Bele tama iha data, sin, oke. I na'in haat ne'ebé ita temi, kompostu saida de'it? Ida mak Angela ne'e rasik, ida mak Evelita. Evelita iha, ita pela primeira ita halai iha 400 metros. Oh, 400 metros, oke. Angela mantein iha 800 metros, 1500 metros. Oke. Manuela Atadide mantein nafatin iha 800 metros. Oke. Felisberto de Deus ne'e mak nia atleta ne'ebé mak agora tama iha atleta potensiál iha Timor nian, inklui sira hotu. Nia ita sei hatún iha 1500 ho 1500 metros ho 5000 metros. 5000 metros, oke. Tanba ita hatene partisipasaun iha Jogus Olímpikus Tóquio. Sin. Felisberto halo rekorde ida para atletizmu iha 1500 metros. Mezmu nia la juara, maibé World Athletic rekoñese katak nia mak PMHA rekorde nasionál. Oke. Ne'e eventu ida, eventu ofisiál ida ke ita hadi'a ita-nia rekorde iha ne'e. Tanba ida-ne'e mak Felisberto sai hanesan atleta ida ne'ebé mak figura, atleta ida ne'ebé mak agora tama iha álbum Asia maupun Oceania Athletic. Tanba agora, hanesan federasaun presiza asegura nia kondisaun. Kondisaun segura ida mak saúde tenke di'ak, labarik sira toba tenke di'ak, han tenke di'ak, para nia prestasaun ne'e labele tun. Tanba ida-ne'e mak, i ami hanesan to'o, depois de governu debate orsamentu buat sira-ne'e hotu, ha'u hanoin iha 2024, tenke haree asuntu sira-ne'e para ita-nia atleta ne'e labele rekorde sira ohin ita temi ne'e tempu ne'e tun fali hanesan be tinan hirak liubá, ne'e problema. Entaun, atleta na'in-haat ne'e agora mós tama iha konsentrasaun, tama iha konsentrasaun, agora treinu iha Gleno, ya. I maibé orsamentu to'o agora sei iha prosesu nia laran. Parte preparasaun iha rai-laran ne'e Konfederasaun Nasionál de Desportu. Maibé iha orsamentu ida atu sai ba liur ne'e Komité Olímpiku nia responsabilidade. Tanba ida-ne'e mak ami prontidaun atu prepara sira kondisaun. Komité Olímpiku Timor-Leste. Komité Olímpiku Timor-Leste, Timor-Leste, lori ekipa ne'e tomak, ne'ebé mak xefe delegasaun, señór Mateus da Cruz, agora iha Parlamentu, nia mak sei lori atletas SEA Games partisipa iha Asian Games Hangzhou, China. Mais ou menus, eventu boot hanesan ne'e preparasaun espesiál saida ita ba atleta sira? Loloos ne'e preparasaun ona, tanba agora preparasaun la hela, maibé ita-nia governu só suporta fulan tolu de'it. Ida-ne'e mak problema. Ne'e suporta iha aspetu. Por ezemplu, suporta iha, por ezemplu, preparasaun ba iha Asian Games, foin daudauk SEA Games iha ne'ebá, fila mai atleta sira fila ona zero, fila fali ba, nia atinje ona 100%, ita la mantein, maibé ita tenke tun fali ho fulan hirak ne'e sira bá hela uma, sira kondisaun, sira tun ona. Agora ita reflete fali, mas agora atleta sira federadu ne'e treinu nafatin. Tenke tama fali, maibé agora foin maka atinje 60, 60, 70%. Atu kompleta ida be to'o 100% ne'e tenke preparasaun. Preparasaun ida tenke apoiu ho nutrisionista. Nutrisaun hotu, ho nutrisaun, ekipa médiku tenke akompaña sira-nia fíziku, sin. Sapatu labele hola sapatu ida be iha, ekipamentu hotu. Valór ne'e problema boot. Entaun atleta nia sapatu ne'e sapatu ida harga 200 e 100, tanba sapatu ne'e mós sei hadi'a nia téknika, sei lori nia ba ho velosidade ne'ebé mak di'ak. Sapatu labele ida baratu. Tanba ida-ne'e mós atleta sira hola sapatu ne'e mós karu. Tanba iha ita-nia estandarizasaun husi sapatu sira-ne'e mós hetan aseitasaun ho World Athletics. La fasil ida. La naran hotéis. Labele. Ne'e kona kedas. Nia bele mosu aleijadus, nia bele mosu, tanba ne'e mudansa husi ne'e, tanba sapatu ne'e iha nia ai-moruk, iha buat sira bele kurtibu, buat sira ne'e. Entaun, saida mak federasaun presiza tan tulun husi governu atu bele minimal kompleta porsentuál ida ba atleta sira bele tampil ho di'ak? Agora, planu ida be governu atu apoiu ne'e mak ida nutrisaun, preparasaun, saúde, vitamina, buat sira-ne'e, dormitóriu ne'ebé mak di'ak, maibé iha Ermera, ya, ita tau sira kondisaun di'ak para ida rai malirin, be sira mós toba di'ak. I depois mak atleta labele ábitu Facebook, Facebook to'o kalan boot, ida-ne'e tenke diminui. Ne'e, klaru, kuandu 10 horas, 9 horas, nia sei online hela, raan ne'e menus, bele tama kualidade di'ak mós, ida-ne'e ba hotu mota. Tanba ida-ne'e mak dixiplina ne'e, hanesan ohin ne'e atleta dixiplina ne'e importante. Dixiplina fatór ida atu lori nia ba susesu. Ronaldo de'it, loron, ida loron manas nia toba be 9 horas. Ida-ne'e mak nia Ronaldo be, mas agora ita atleta mak, ita atleta balu ba universitáriu, sira fila mai, lokraik sira tenke treinu. Tanba ida-ne'e, i instituisaun ne'ebé mak labarik sira bá mós, tenke fó fleksibilidade. Hanesan eskola tenke fó fleksibilidade, maibé tenke, ne'e ba ita-nia futuru, tenke estuda, bele ita iha mós estuda. Mas kuandu sente di'ak mós tenke ativu nafatin iha aula. Ida-ne'e mak ha'u atu husu ida, karik atleta sira ne'ebé estudante ou karik servisu iha edifísiu ministériu ruma oinsá, kooperasaun entre federasaun sira. Kooperasaun ida ami halo karta autorizasaun para nia bele. Ami hato'o mós programa ajenda treinu. Dadeer-saan lokraik ba sira, ba ne'e para ema komprende. Ida mós sira mós akompaña. Ida mós kuandu haree ba saida bele tama. Kuandu treinu ne'e, por ezemplu, iha 7 dias, la loos treinu hotu-hotu ne'e todan. Maibé balu iha rekuperasaun, balu iha todan. Ida todan ne'e di'ak liu deskansa. Mas sente ba kaman tenke bá tama aula. Tanba desportu la fó benefísiu ba iha ó-nia futuru, só iha ó-nia eskola. Ó forsa hotu ona, ida-ne'e mós lakon ona. Maibé ida-ne'e tenke ita fó hanoin ba ita-nia atleta sira. Maibé importante mós instituisaun sira-ne'e tenke koopera. Koopera, tenke koopera ho kondisoens sira, labele kompara atleta ida ho atleta sira be ne'e. Tanba ida-ne'e mak ita tenke fó informasaun ba instituisaun universitáriu, eskola sekundária, eskola saida ne'e. I ami iha Gleno koopera tebes, tebes di'ak ho eskola sekundária, Nino Konis Santana, eskola 10 de Abril, ETSI. Ita hatene katak ETSI mak oferese, sira koopera di'ak, koopera di'ak. ETSI liuhusi Romeu mak oferese medalla osan-mean rua iha Myanmar. Ne'e produtu husi treinu iha. Tanba ida-ne'e mak ha'u hanoin ne'e ita posibilidade, iha prospek balu kuandu treinu iha atleta potensiál. Tanba ida-ne'e ita tenke Governu mak tenke responsabilidade buat sira. Tékniku ita. Loos, loos. Kona-ba suporta osan buat sira-ne'e hotu, ne'e, Oke, se ita ko'alia kona-ba poténsia atleta atletizmu Timor-Leste, ita hatene desde tempu Indonézia mós, Timor-Leste koñesidu ho atleta di'ak, atleta kualidade, favoritu, inklui boxer. Oinsá ita-nia retratu atleta agora? Desde ita temi tiha ona ema balun hanesan atleta sira ne'ebé di'ak. Mas, em jeralmente, ita iha poténsia sé nafatin atu ita bele provoka? Ne'e mak iha, Paute ha'u hanoin iha tempu uluk mós Paute akompaña be. Ita haree Agida Amaral ne'e perna operá iha tempu Indonézia, iha oferese medalla osan mean, tolu, loloos fase. I Aris Barreira, agora nia iha Ministériu, Aris Barreira, nia labarik ida husi Aileu. I nia pernah halo rekorde ne'ebé mak di'ak. Bader Atamimi. Sira-nia imajen ida ne'ebé maka tempu ne'e. Agora mós ida-ne'e ita iha. Agora ne'e ita iha poténsia ba ita ne'e Timor ne'e, husi munisípiu 13, ema Lospalos mesak aas, aas. Sin, sin. Ita ema Lospalos ne'e aas. Sira-nia postura, sira-nia saida ne'e. Agora, númeru ida ne'ebé iha atletizmu ne'e, saida mak ita atu ba dezenvolve ne'e. Loos, loos, tanba sira iha kondisaun fízika. Agora, sira klaru, la klaru, mas ida barak. Ida-ne'e ba númeru, kan númeru dixiplina iha atletizmu ne'e. Iha 48. Tanba imajen ida be uluk ita-nia atleta sira hatudu tempu okupasaun Indonézia. Ho ida agora, la hanesan ita agora. Ita agora ko'alia nasaun. Loos. Uluk ita ko'alia 27 provínsia. Agora ita ko'alia nasaun. Ita bá hasoru nasaun Ázia 45. Ita bá hasoru país 210 iha mundu tomak. Tanba agora ne'e kondisaun oinsá. Ne'ebé imajen atleta sira-ne'e. I ami hanesan responsabilidade ba modalidade atletizmu iha nasaun ida-ne'e, ami sente katak ida-ne'e naha todan boot ida maka ami tenke servisu hamutuk ho governu. I ami fó hanoin ba governu ho buat sira ami hetan husi liur ami bele partilla informasaun ita no governu bele akompaña prosesu ne'e. Ya, oinsá bele rekruta atleta. Por ezemplu, balu hetan husi kompetisaun sira, balu parese federasaun bele halo identifikasaun rasik. Ita iha métodu. Formasaun sira be World Athletics mai fó ne'e iha tiha hotu. Kuandu hanesan daudaun ita para toma formasaun, ita fó hatene, iha métodu 10 ita. Iha, ida be liuhusi kampaña nasionál ne'e, por ezemplu, iha ne'ebá, lori ita nuan mak mai, bele se, ó mak tenke bá, ida-ne'e mai, ita hatene hela. Ami, ema tékniku haree husi nia be, nia instintu hodi haree ne'e atleta. Ita haree atleta ida poténsia ne'e mak ida-ne'e. Tapi ida-ne'e mak tintinan. Maibé ita iha métodu ona, muda. Ita bá halo formasaun ba profesór, tanba profesór sira-ne'e mak iha hasoru imediata sira-nia alunus. Kalau aula ida bele iha 50, ita bele hetan talentus ne'e rua tolu. Tanba sira hatene. Sira hatene. I sira iha espíritu ne'ebé mak sira-nia sentimentu entra ne'e. I promove mak iha mestre ne'e para mestre ne'e aban-bainrua bele sai. La'ós sai pengurus, maibé sai treinadór profisionál. Signifika identifika atleta liuhusi kompetisaun ne'e, se ita kompara ho selesaun direta husi profesór, ne'e karik di'ak liu. Vantajen liu ida ita uza métodu 10. Para teste atleta ida, hahú husi 12, hahú husi 12 to'o 14 anos. Labele lai ida be 8 to'o 10, labele lai. Por ezemplu, métodu saida mak ita bele? Métodu, iha métodu 10, mas ne'e la, ne'e espesífiku liu ona. Oke, mais ou menus ida rua, hanesan ne'e para. Métodu ida maka ita tenke haree nia velosidade. Velosidade ita teste, ita bele hatene labarik nia velosidade. Ida-ne'e nia power, nia rezisténsia nia haksoit. Nia rezisténsia maksimal, rezisténsia saida ne'e. Ida fali nia tensitas. Kuidadu, nia bele treme, tensitas nia mak aas demais. Ida-ne'e hatene, ida-ne'e iha métodu para ita atu bele kompara atleta ida ho ida, iha Timor barak, klaru. Por ezemplu, Felisberto ne'e, atleta ida ke ida hela fatin iha be saiba Ramelau ne'ebá. Iha Lauana ne'ebá. Tapi nia poténsia. Tanba ita haree, mezmu nia simu programa ne'e todan, mas santai, relax. Ida-ne'e perigu. Ida-ne'e mak, kuandu nia situasaun nia hasoru lawan ne'e, nia ne'ebé lawan kompetitivu, kompetidór sira seluk ne'e, nia bele rezolve nia hasoru buat ne'e. Tanba ida-ne'e mak ita presiza komprende, hanorin ita-nia profesór sira, hanorin ita-nia formadór sira para labele ba hili arbiru, hili. Sin, sin. Se lae ita imajen be atleta potensiál ne'ebé ita atu, ne'ebá ne'e governu sei fó osan ita gasta barak, mas la iha rezultadu. Signifika métodu 10 ne'e tenke Métodu 10 ba atleta ida tenke pratika. No mós ida tenke onestu mós atu identifika. Tenke onestu identifika. Ida mak profesór tenke voluntáriu, tanba maka ba treinu tenke presiza osan, aduh, ne'e problema. Tanba desportu ne'e tenke voluntáriu. Atleta ne'e tenke iha Portugal, iha nasaun barak. Atleta sira selu ba klube, klube selu ba asosiasaun, asosiasaun selu federasaun. Buat hotu tenke fee. Mas ita hanesan gratuitu, osan mai husi governu hotu ne'e, hanesan. Tanba ida-ne'e mak di'ak liu ita investe lai mak ida be siénsia, sientífiku, siénsia ba ita-nia ema sira komprende. Kuandu komprende siénsia ona, to'o ne'ebé de'it mós pasti de'it, sei rezolve. No, nia sei muda, nia an rasik sai, sai bele di'ak, tanba siénsia. Sin. Mas labele hanorin osan, matéria, matéria, entaun atleta ne'e mós, ai, profesór ba han tiha nia osan ona. Ai, ida-ne'e labele, ida-ne'e mak ita evita ida-ne'e. Tanba orsida deskonfia entre atleta ho treinadór, ida-ne'e ba oin ne'e problema ona. Atleta ne'e labele, katak ita ne'e desportu ne'e desportu. La iha osan. Aban-bainrua juara ona ne'e, ne'e hanesan profisionál sira ne'e la iha ona. Buat ne'e mai rasik de'it. Signifika nia tenke konsiente katak ida-ne'e ha'u-nia profisaun. Ha'u-nia profisaun. Ha'u la presiza. Tanba ida-ne'e moris ho ida-ne'e ona. Deside nia, ida mak eskola, eskola importante, ya. Eskola ne'e fatór ida. I depois ida-ne'e estrakurrikulár. Ne'ebé mak, depois de eskola ida-ne'e mak nia sai, hanesan ema individuál ida, ema sidadaun Timor, para atu hakarak lori ó-nia an ba reprezenta nasaun tenke ida liuhusi modalidade desportu, hotu-hotu, inklui atletizmu. Ha'u fó took ba Angela. Ita reprezenta hanesan iha be liafuan presaun uitoan ida ba atleta, por ezemplu, se ita-boot hili sai atleta, ita hili tanba atleta nia poténsia bele hetan osan barak ka, ou tanba ita-nia votus duni atu sai ema atleta ida profisionál sein hanoin kona-ba osan? Di'ak, hanesan atleta, i pesoalmente mai ha'u, buat ne'ebé ita hobi, balun hobi, Hobi, ya, sin. Ne'e husi ha'u rasik, i kona-ba osan, i se atleta reprezenta nasaun, i depende ba Timor nian atu estadu, orsamentu. Kapasidade, sin. Sin. Se bele hatene, ita komesa tama iha mundu ida-ne'e, idade sá tinan, ya? Iha 14 anos, sin. 14 anos. 14 anos. Bainhira partisipa iha eventu ruma? Sin, iha ne'ebá, iha primeira vez iha Tailándia, 2016, iha ne'ebá. Ba, ita deside 14 anos, ita tama iha sentru formasaun ida ka, ou ita tuir kompetisaun direta iha eskola halai? Sin, iha ne'ebá, iha kada munisípiu iha hanesan atleta, atletizmu, Oh, haruka atleta, treinu, sin. Treinu nian, sin, iha Federasaun Atletizmu nian rasik, iha hanesan kompetisaun ruma, liuhusi selesaun iha munisípiu. Ya, sin, kampeonatu nasionál, sin. Konsege liu tiha munisípiu bele? Sin, sin, mai selesaun iha eventu kampeonatu nasionál, mak bele hili. Momentu ita reprezenta Timor, primeira vez iha eventu saida? Sin, iha Youth Athletics Championship iha Tailándia, Tailándia, iha 2016. Sin. Ok. Iha ne'ebá númeru kompetisaun, iha númeru tolu, 3000 metros, 800, sin. Iha 1500. Bainhira ita partisipa primeira vez eventu internasionál ne'e, ita sente, pesoalmente ita sente oinsá? Sin, hanesan buat foun ida, hanesan reprezenta nasaun, sin. Primeiro pasti sente, liuhusi desportu? Sin, liuhusi desportu, ha'u bele, ya, hetan nasaun, no mós. Sin, ok. Ba ema nia nasaun, no bele hetan, ema nia atleta, hanesan. Ok. Inan-aman sira suporta? Sin, liuhusi bapá, mãe suporta, hanesan. Sin, suporta. Apá, mãe servisu saida? Sin, mãe dona da casa. Ok. Sin, mãe dona da casa. Mais ou menos liafuan saida mak sira sempre hato'o ba ita? Hanesan atleta. Sin. Bainhira ita sai husi uma ba atu tuir kompetisaun, liafuan saida mak biasanya sira fó? Sin, hanesan pai mãe sira hanesan dixiplina, esforsu, esforsu iha kompetisaun, bele hetan rezultadu di'ak. Ok, mais ou menos ita target kala, por ezemplu, iha loron ida ha'u tenke sai atleta ida númeru 1. Sin, iha Ázia ou Ázia Sudeste. Sin, ya, ba ida-ne'e hanesan be ba preparasaun hotu hanesan. Preparasaun i mós ba kondisaun atleta nian, mós ba fatin, alimentasaun, i sin, ita hatene katak Timor foin nasaun ida be foin dezenvolvidu, sin. Ita haree ba kondisaun hotu, sin. Signifika spirit iha nafatin atu sai atleta di'ak, maibé mós presiza mós Estadu tau matan, sin, sin, mós kala no sosiedade tomak. Sin, ok. Sosiedade, governu, sin. Alimentasaun di'ak. Ok. Entaun, obrigadu. Ba fali prezidente lai. Dezafiu saida tan mak federasaun ne'e enfrenta, além de ohin orsamentu husi Estadu depende husi sira, setór privadu sira ladún fó suporta, depois kondisaun fízika entre munisípiu diferente, ou ema halo selesaun atleta direta la hanesan ho ita hetan atleta liuhusi padraun 16 ne'e. Ya. Dezafiu barak. Dezafiu ne'e mak ita agora be ita enfrenta, hanesan organizasaun federasaun ne'ebé maka iha nia membrus federasaun, agora asosiasaun 13, aumenta tan, otoru ba 14. Tanba ida-ne'e mak ita iha difikuldade barak. Difikuldade kona-ba ida mak treinadór sira ne'ebé mak seidauk kualifikadu. I depois orsamentu ne'ebé mak aloka ba iha asosiasaun sira ne'ebé mak antes de partisipa iha kampeonatu nasionál sira kaer mai de'it. Tanba ida-ne'e kulpa loos sira-nian, mas kulpa buat ne'e ita mak seidauk to'o iha ne'ebá. Tuir loloos ne'e, sira sei halo tiha kampeonatu rejionál iha nivel munisipál. Rezultadu husi ida-ne'e mak tenke lori mai partisipa iha kampeonatu nasionál. Nasionál. Rezultadu husi kampeonatu nasionál ne'e mak ita lori ba partisipa iha jogus internasionál sira. Internasionál, sin. I ida fatór ida mós maka rekursus umanus. Sin. Fasilidade desportu bázika, tanba agora munisípiu sira mós la iha sede, la iha sede hotu. Oke. Sira balu iha de'it pasta, balu iha de'it, ne'e mak ne'e realidade, ida ha'u hanoin sei prosesu tempu. Se karik mak governu loke ona munisipál, direitu munisipál nian, buat bolu hanusá, loke munisipál mungkin, ya, orsamentu aban-bainrua kada munisípiu bele karik. Ita atu dehan desentralizasaun. Desentralizasaun, loos, ha'u-nia maksud ne'e desentralizasaun ne'e importante para atu fó podér ba lokál, podér lokál. Deside rasik. Deside rasik, mezmu orsamentu uitoan, ba imi komesa, ya, subsídiu mai. Ita haree hanesan RAEOA, nia memang mezmu, tapi nia, ami foin fó formasaun iha ne'ebá. Sira ya entuziasta tebes, ita hetan labarik ida di'ak. Tapi labarik depois hetan labele saida. Ha'u dehan titip hela de'it. Ita-boot sira haree treinu hela de'it. Tanba kondisoens. Tanba kondisoens barak la halimar. Ida mak ne'e orsamentu mak ba só governu fó mak kampeonatu nasionál. I orsamentu ida maka karik iha oportunidade ita ba liur. Hanesan orsamentu mai husi World Athletic ne'e iha, maibé ida-ne'e iha programa kedas. Nia la fó osan arbiru. Nia liu sistemátika, rigorozu liu. Sira fó 10 no hili ida ne'ebé tuir realidade maka ó enfrenta iha nasaun. Ida mak ita labarik formasaun de'it. Maibé ida-ne'e ita-nia relatóriu ne'e tenke labele falla. Tanba ida-ne'e mak obstákulus ne'e barak la halimar, i kondisoens atleta be agora ita preparasaun mós fatin dormitóriu seidauk di'ak. Foin daudauk ita tenke Asian Games, SEA Games, ita ba tinan kotuk, ita ba aluga polísia militár, memang ita kondisaun la iha. Uluk iha akademia PNTL. Tanba ida-ne'e ba kan ba militár ho polísia. Maibé atleta ne'e tenke di'ak, atleta ida tenke toba ho di'ak, kondisaun ne'e ase, para nia bele deskansa i nune'e nia bele kontinua. Tanba ida-ne'e mak ita enfrenta problema sira-ne'e. I depois, orsamentu ba atleta sira ne'ebé mak liu husi kampeonatu nasionál, ita tenke lori ba konsentra iha fatin ida. I nune'e atu fó atensaun liu ba nia nutrisaun, nia kontrola saúde, hemoglobina, HB, bolu HB, doutór akompaña, doutór espesialidade sira. I depois, nia be buat sira ne'ebé mak relasaun ho prestasaun ne'ebé mak atleta ita atu dezenvolve sira. Tanba ita barak liu hanesan iha munisípiu 13, inklui RAEOA no Ataúro. Ne'ebá, Ataúro. Sira agora ita foin mak forma ema. Ita foin forma ema para atu tun. Maibé iha ne'ebá treinu seidauk, dehan iha podi iha Oekusi, imi tenke treinu ida mak iha Pantai Makassar ne'e. Ida imi-nia dalan kapás, kompara ho imi-nia dalan ne'e kapás tebetebes. Movimentu transporte la, ita treinu. Entaun ida-ne'e mak ita tenke ba fó hanoin ba sira para treinu. Kondisoens hanesan saúde, Ataúro, ha'u dehan imi-nia tasi-ibun ne'e treinu kapás, imi bele halai ba Beloy ba mai ne'e bele. Maibé depende ba voluntarizmu, espíritu voluntarizmu, se buat hotu-hotu mak osan, ne'e problema boot. Tanba desportu ne'e tenke ita hahú rasik, inisia rasik, husi ita an rasik para nune'e atrai labarik sira ne'e, bele labarik sira gosta atletizmu. Tanba atletizmu la hanesan futeból. Futeból tanba sá mak primadona, ema hotu gosta. Atletizmu ita tenke lori ba sistemátiku, lori eskola esplika. Tanba atletizmu ne'e ita hatene mother of sport. Inan husi desportu hotu-hotu. Atletik la di'ak, atletik ne'e di'ak, pasti ó ba desportu hotu mak di'ak. Ne'e mak ita obstákulu ida mak ita la realiza kids atletik. Karena kids atletik ne'e atu hahú fondasi ne'ebé mak forte, husi ne'e, nune'e ba mai ba leten ne'e bele forte. Tanba ida-ne'e mak ita seidauk implementa, ekipamentus buat barak ita seidauk. Oke, iha aspetu ida-ne'e, federasaun halo parseria ka lae ho federasaun atletik sira iha nasaun viziñu. Ou, por ezemplu, mínimu ho NTT ou Bali, hanesan ne'e para ita bele titip ita-nia atleta sira ba ne'ebá. Ha'u hanoin xefe ko'alia ida-ne'e kona kedas ba ami-nia planu. Tanba agora ne'e, iha atleta ida ke agora ami ko'alia ho Sekretáriu Estadu. Komesa antes de ministru, iha Sekretáriu Estadu atu lori ita-nia atleta sira ba Olímpiku ne'e tenke treinu hotu iha rai-li'ur. Tanba ita-nia kondisaun infraestrutura iha ne'e la sufisiente. Dormitóriu la iha. Tanba ida-ne'e mak ami foin daudauk ko'alia ho Malaysia. Malaysia entuziasta tebes, nia prezidente atletizmu ne'e, ministru territoriál ho be saida, ida munisipál nian ne'e, nia mak kaer ne'e, be nia dehan, ha'u pernah ba ó-nia nasaun, be di'ak, ha'u halo to'o karta mai, depois ha'u ko'alia fali, ha'u mak governu rasik, be di'ak, la problema. Ami ko'alia ho Índia, Índia mós prontu atu suporta. Portugal ne'e liu akordu ona. Tuir loloos ne'e, ita-nia atleta ida ba Olimpiada, atleta ba Olimpiada Paris 2024, tenke tama iha Sentru Treinamentu Jamor, iha Lisboa. Tanba ida-ne'e, horisehik ami submete ona karta para señór ministru bele follow up fali memorandum ida halo tiha entre Sekretáriu Estadu ida uluk ho Ministru Desportu Portugal nian. Tanba nia dehan iha ne'e moris vida ne'e euro, ó nian dólar. Ne'e ó selu treinadór ida-ne'e mós araska. Tanba ne'e ó fó mai para ami-nia governu mak selu ami-nia treinadór, treinu imi sira. I depois Xina mós sira iha prontidaun. Tanba ita-nia ministru sujere liu ita ba Xina. Tanba Xina, siénsia sientífiku kona-ba desportu hotu-hotu nia avansadu iha mundu. Amérika nia avansadu tebes. Ne'ebé buat sira-ne'e di'ak hela, di'ak. Agora tinggal ita hili, ita lori ita-nia atleta ba ne'ebé. Memorandum real mak ho Portugal. Portugal real. Ne'e, klaru. Indonézia seidauk. Indonézia ita sei, Indonézia agora ita-nia prezidente CDTL mak foin halo. Uluk ami, ha'u sei prezidente CDTL, ha'u halo memorandum. Sekretáriu Estadu señór Miguel Manetelu, ami abaixo, ami asina akordu ne'e iha Atambua. Momentu ami halo kruza fronteira iha ne'ebá, ami halo. Tapi ida-ne'e la kontinua ne'ebé. Indonézia fasil liu. Indonézia hatudu di'ak, resposta di'ak ba Timor. Maibé parte ba desportu hotu bele, maibé parte atletizmu sira mós adu iha problema hotu. Tanba ida atu fó sinais di'ak ne'e mak Malaysia, Índia, Xina. Portugal ne'e, hanesan buat ida ke ne'e klaru. Klaru, tanba ita maibé atleta tenke kria kondisoens. Sira oferese sentru treinamentu ne'e gratuitu hotu-hotu. Mais ou menus tuir planu, ema na'in hira mak ita sei haruka ba? Ai, orsida ita sei haree ba hira mak sira presiza. Komunikasaun la'o. Tanba iha ne'ebá sira mak selu. Oke. Mais ou menus TC, fulan hira antes ita ba? Bele, ne'e depende ita, bele to'o Olímpiku mak remata, bele tinan ida, bele tinan rua. Hotu tiha, memorandum ne'e kan iha hela ona. Ida mai, ida bá fali bele, la iha problema. Tanba ida-ne'e mak oportunidade ida-ne'e mak ami tenke, ita tenke, Federasaun Atletizmu tenke uza para labele saida. I kooperasaun tenke la'o nafatin. Ministru mós ita atualiza informasaun ona, ministru agora. Ministru agora, horisehik ami halo karta ba para atu kontinua akordu ne'ebé mak iha tiha ona halo. Tanba agora kan ita ministru ona, uluk sekretáriu Estadu. Tanba buat ne'e, ami mós ke haruka ona kópia ida, memorandum ida be entre ministru ho ita-nia sekretáriu ida uluk ho ne'e, ba tiha ministru kan iha ne'ebá barak la halimar, termasuk kultura, média hotu-hotu iha ne'ebá iha. Oke. Entaun ami hili ida desportu nian. Signifika ita espera katak ministru Nilo Jack bele. Bele reforsa tan ami-nia karta horisehik ami haruka ba ne'e. I ita-nia asesoria señór Nelson Silva iha ne'ebá, tanba nia hatene muito bem prosesu ne'e lala'ok ne'e. Nia bele esplika ba ita-nia Sua Exelénsia señór Ministru Juventude e Desportu, para bele haruka karta ba ministru Portugal nian, i nune'e bele Federasaun Portugal mak prepara treinadór sira kualifikadu atu treina ita-nia atleta sira. Ya, mais ou menus buat hotu ne'ebé federasaun halo ne'e, nia objetivu atu tulun ita-nia jerasaun objetivu ida de'it. Tama iha área ida ne'ebé. Par korrespondénsia, prestasaun ne'e hodi sa'e, sa'e. Tanba se ita hatene desportu la'ós de'it tanba atu rekupera ita-nia fízika, mentál, maibé desportu sai hanesan diplomasia ida. Diplomasia ida, hanesan embaixada ita-nian, ne'ebé mak sai ne'ebá. Tanba desportu agora, ema barak ke ba ospitál, ba tanba haluhan hela atividades prátika desportu. Ne'e ita haluhan problema ona. Ne'ebé ita sujere ba sosiedade Timor tomak, tenke labele haluhan desportu ne'e, fila husi kantor ba halai ninian ba, para bele saúde di'ak. Hanesan ha'u mós halai beibeik, ne'ebé ha'u mós ta'uk mate. Ha'u pergunta ikus, oinsá ita haree kona-ba matéria desportu iha eskola sira. Tanba se ha'u la sala iha tinan hirak liubá, ida-ne'e sai problemátiku tanba menus profesór ou la tama iha kurríkulu. Loos, ita hasoru, ita la, ita, Xina, Ita haree de'it, ita kompara de'it ho país Xina. Xina tanba agora nia desportu tanba iha tinan hirak liubá, tinan hirak liubá, nia lori kurríkulu desportu ne'e ba tama iha obrigatóriu iha eskola. Tapi agora lae, profesór edukasaun sira, mas agora desportu hotu-hotu tenke lori ba aplika iha ne'ebá. I ami mós husi internasionál ezije para atu halo memorandum ida ki'ik atlétika lori ba eskola, dezenvolve eskola. Ne'e para ita bele forma profesores edukasaun fízika sira atu hanorin labarik. Kuandu matéria ki'ik atlétika ne'e mak halo iha eskola hotu-hotu iha territóriu tomak, entaun aban-bainrua nia ba modalidade ida-ne'e, nia ba voleibol, nia ba atletismu, nia ba bola, nia ba ne'e nia hatene ona. Nia hili ne'e hatene ona. Tanba ida-ne'e mak to'o agora ami seidauk bele, ami-nia mehi ne'e seidauk realiza. Maibé ami-nia ministru edukasaun agora nia entuziasta tebes, señora Mana Dulce, nia iha, ami sei besik an ba nia, ami hato'o ami-nia sujestaun ba nia. Tanba ida-ne'e atu dezenvolve ita-nia joven ba iha futuru. Tenke marka planu, tanba kuandu lori estudante iha territóriu tomak, federasaun labele halo buat ida. Nia tenke polítika governu nian tenke tau ba iha lei ida para buat ne'e seguru i forte i kontinuidade ba to'o tinan naruk i nune'e joven sira bele sai be di'ak. Baik, ita konkorda katak luta atu bele realiza kids atlétika ba eskola, ami mehi kleur ona. Maibé to'o agora seidauk realiza. Ha'u espera katak Mana Dulce bele tempu ida-ne'e sei simu ami-nia proposta para ami hasoru, ami esplika klaru ba ministru. Tanba ne'e loloos, atu ba ne'e tenke kooperasaun, sira orienta ona katak ami tenke halo memorandum ida ho, loloos altu kompetisaun ne'e mak ba ministru. Tapi kids atlétika ne'e tenke iha eskola báziku be, eskola báziku. SMP mós labele aplika ida-ne'e. Ese eskola ida báziku ne'e, tanba iha ne'e mak sira dezenvolve para forma, federasaun forma sira, profesór sira. Tanba hanesan ohin ita dehan ne'e, husi kids atlétika ne'e bele forma fízika, karakter, bele, sira bele abilidade ne'e husi ne'ebá. Forma abilidade, skill. Seluk saida de'it. Iha ne'ebá. Tanba iha matéria kala 21 ke ita aplika iha ne'ebá, kompete iha ne'ebá. Orsida labarik ne'e ita hatene ona. Ida-ne'e mak kontinua beibeik, neineik, beibeik, beibeik iha eskola. Labarik sira orsida ba voleibol, ba ida-ne'e, sira hili ida-ne'e kapás. I sira mós, nia ne'ebé, nia abilidade ne'e, mas ida be nunka pratika ida-ne'e, nunka iha, halo, depois poti derrepente, poti nia tama ba iha, nia hili modalidade ne'ebé buat hotu-hotu seidauk formadu. Anatomi, buat sira-ne'e, ita seidauk formadu. Entaun, obrigadu barak ba prezidente, ha'u fó minutu 2, ba fó netik liafuan ikus ba atleta sira, no mós karik inan-aman sira, mestre sira, atu bele suporta alin sira. Antes de atu ita remata ita-nia sorumutu ida-ne'e, ami liuliu ba ami-nia atleta sira, dirijentes, treinadór sira, tenke voluntariamente pratika buat sira formasaun sira ami fó tiha hato'o tiha ba sira ona. Imi tenke ativu, badinas, i beibeik, semana ida tenke treinu dala rua dala tolu. I nune'e katak iha jogu eskolár sira-ne'e, ita bele hamosu talentozu sira ne'ebé mak di'ak. I depois ba koopera mós ba inan-aman sira husi atleta, termu sei koopera, haruka sira-nia oan tenke ba treinu, pilár rua ne'e importante, entre organizasaun ho inan-aman sira, i nune'e buat hotu-hotu bele kontrola oan sira mai ho di'ak. I ba treinadór sira maka ne'e tenke treinu, atleta, liuliu atleta sira tenke mantein dixiplina, partisipa ativu iha prátika loroloron, i nune'e buat ne'ebé ke ita mehi, ita-nia prestasaun hodi reprezenta nasaun ne'e, bele di'ak iha mundu internasionál. Ya, obrigadu. Ha'u fó ba alin Angela bele fó netik lia-menon ida ba kolega atleta sira no mós timoroan sira iha rai-laran atu bele iha gostu bele tama iha mundu atletizmu. Ya. Di'ak, ha'u-nia mensajen ba liuliu ba joven sira iha Timor laran tomak, i desportu, i katak hanesan be desportu katak la taka dalan ba ema hotu atu envolve iha ne'ebá. I liuhusi ema ida nia be, nia bakat ou hakarak envolve desportu, atu lori ita-nia nasaun ba iha mundu liuhusi desportu, husu ba joven sira atu envolve iha desportu, atu nune'e bele lori ita-nia nasaun ba mundu, ya, internasionál, ba kompete. Ya, di'ak, obrigadu barak, obrigadu dala ida tan ba prezidente Afrânio no mós alin Angela. Ita espera katak mundu atletizmu nafatin sai modalidade desportu ida favoritu iha Timor-Leste. I governu Timor-Leste, liuliu agora nonu governu konstitusionál, iha tan Ministériu Desportu, Juventude, Arte no Kultura, espera katak liuhusi nia planu sira, polítika sira no desizaun polítika sira kona-ba orsamentu, kona-ba atividade sira, bele haree netik desportu liuliu atletizmu atu ita kontinua dezenvolve modalidade ida-ne'e sai modalidade timoroan nian no mós modalidade ba mundu internasionál. Ha'u hanoin ami-nia programa mak ne'e de'it ona, ita sei hasoru malu fali programa seluk iha tempu tuirmai ho tópiku diferente. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.